מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קכ"א עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע דריי שורות דף קכ עמוד ב'. הפיגול והנותר מטמא את הידיים, געשטאנען אין די משנה, א מענטש וואס כאפט אן פיגול, א מענטש וואס כאפט אן נותר, איז מטמא את הידיים. זאגט די גמרא רב הונא ורב חסדא חד אמר משום חושדי כהונה, וחד אמר משום מצילי כהונה. די סיבה פארוואס מען האט גוזר געווען אז אז מען רירט אן נותר, מען רירט אן פיגול, דיינע הענט ווערן טמא, איז יעדער געגעבן א צווייטן סיבה. איינער געזאגט די סיבה איז משום חושדי כהונה, מען האט חושד געווען כהנים, ווי די גמרא גייט שוין מסביר זיין, וחד אמר משום מצילי כהונה, ס'איז געווען דארטן פוילע כהנים, און פאר זיי האט מען געמאכט די גזירה, די גמרא איז מסביר. אבער פאר די גמרא גייט מסביר זיין, זאגט די גמרא ס'דא נאך א מחלוקת, חד אמר כזית, וחד אמר כביצה. איינער זאגט, ווי גרויס דארף זיין די שטיקל וואס איך כאפ אן? איז עס פשוט א קליינע משהו אז איך כאפ עס אן גלייך וועל איך ווערן טמא? זאגן זיי ניין. ביידע זענען מסכים אז עס איז נישט פשוט מיט א משהו ווי דו רירסט אן עסטו ווערן טמא. נאר חד אמר כזית, איינער זאגט די שיעור פונעם פלייש מוז זיין כאטשיג אזוי גרויס ווי א כזית, וחד אמר כביצה, איינער זאגט ניין ס'מוז זיין גרעסער, ס'מוז זיין כאטשיג א כביצה. איז לכאורה פון אויבן אויף דא משמע אז אונז האבן דא צוויי מחלוקת'ן. א', וואס איז די סיבה בכלל פארוואס האט מען געמאכט די גזירה? און ב', ווי גרויס מוז זיין די שטיקל פלייש וואס איך כאפ אן? אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז נישט אמת. נאר וואס, חד תני אפיגול וחד תני אנותר. באמת זיי קריגן זיך נישט. רב חסדא מיט רב הונא האבן בכלל נישט קיין מחלוקת צווישן זיי פארוואס מען האט געמאכט די סיבה. נאר וואס, יעדער איינער רעדט אויף א צווייטן זאך. חד תני אפיגול, איינער רעדט פון פיגול, און ער איז מסביר דעם טעם פארוואס מ'האט געמאכט די גזירה דארטן, וחד אמר אנותר, און איינער רעדט פון נותר, און ער איז מסביר דארטן פארוואס מ'האט געמאכט דעם טעם, און די גמרא איז מסביר. מאן דתני אפיגול, דער וואס האט געזאגט די גזירה אז מ'האט געזאגט אז ווען רירסט אן דעם שטיקל פלייש וועט עס ווערן טמא, רעדט זיך עס ביי פיגול, ער האט גערעדט פון א שטיקל פלייש וואס דער כהן האט אינזין געהאט, דאס גיי איך עסן חוץ למקומו, דאס גיי איך עסן חוץ לזמנו, אויף דעם האט מען געזאגט דו כאפסט אן אזא שטיקל פלייש, זאלסטו וויסן דיינע הענט וועלן ווערן טמא. פארוואס? משום חושדי כהונה. ווייל ס'פלעגט דארטן זיין כהנים, וואס זיי האבן געזען דער בעל הקרבן, איך האב עפעס א חשבון מיט אים, ער האט מיך אמאל אפגעטון עפעס, יעצט איז מיין צייט צו נעמען נקמה פון אים. איך גיי שעכטן זיין קרבן, און איך גיי אים זאגן, רבי איד, אנטשולדיגט, דיין קרבן איז נישט קיין כשר'ע קרבן, דארפסט איבערברענגען דיין קרבן. פארוואס? וואס איז נישט געווען גוט? ס'איז געווען א טריפה? זאגט ער ניין. בטעות, זאגט דער כהן, האב איך אינזין געהאט מיר צו עסן חוץ למקומו. בטעות האב איך אינזין געהאט מיר צו עסן חוץ לזמנו. וויבאלד די גאנצע זאך איז געווען בטעות, ס'איז געווען א שוגג, איז קענסטו מיך נישט מחייב זיין איך זאל דיך מוזן צאלן. זאלסטו וויסן רבי איד עסטו מוזן ברענגען א פרישן קרבן. איז מ'האט מורא געהאט די כהנים גייען מאכן די שפילערייען מיט די בעלי בתים פונעם קרבן. איז כדי דאס זאל נישט געשען, האבן חכמים גוזר געווען, אז דו וועסט טון אזא זאך, זאלסטו וויסן דאס שטיקל פלייש וועט ווערן טמא, און יעצט דו וועסט עס מוזן מסדר זיין, עסט עס מוזן פארברענען, דיינע הענט וועלן ווערן טמא. טמא ווערן, דאס איז געווען די ערגסטע זאך ביי די כהנים. גיי מאכן פיגול דאס איז זיי נישט אנגעגאנגען, אבער זיך ווערן טמא, דאס איז זיי גאר שטארק אנגעגאנגען. פאר דעם כדי צו עוואוידן זאל נישט קומען צו די פראבלעם, האט מען געמאכט א גזירה זאלסטו וויסן דיין פיגול וועט ווערן טמא, כדי צוריקצוהאלטן דעם כהן פון גיין מטמא זיין דעם שטיקל פלייש. און מאן דתני אנותר, און דער וואס זאגט ניין מען רעדט פון נותר, ער איז מסביר פארוואס ביי נותר האט מען אויך געמאכט די גזירה, משום מצילי כהונה. עס פלעגן זיין דארט כהנים וואס האבן נישט געהאט קיין נערוון צו עסן די קרבנות, ס'איז געווען פויל, לאמיר עס איבערלאזן, וואס איז, עס וועט ווערן נותר, מ'עט עס פארברענען שלום על ישראל. האבן חכמים געמאכט א גזירה זאלסטו וויסן עס וועט ווערן טמא, דו כהן עסט עס מוזן פארברענען, עסט עס מוזן ארויסנעמען, עסט עס מוזן אנכאפן עסטו ווערן טמא. ווייטער טמא געווען א גאר שטארקע זאך ביי זיי, קיינער האט נישט געוואלט ווערן טמא, איז גיין טמא, ניין, דאס וויל איך נישט, כ'וויל נישט מיינע הענט זאלן ווערן טמא, ענדערש לאמיר עסן די קרבנות, און אזוי וועל איך נישט האבן קיין פראבלעם, איך וועל נישט מוזן האנדלן מיט דעם. איז פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, וואס רב חסדא מיט רב הונא זענען מסביר, איינער רעדט משום מצילי כהונה, און איינער רעדט משום חושדי כהונה, ביידע זענען מסכים, סיי נותר, סיי פיגול, עט מטמא זיין דיינע הענט. נאר איינער האט מסביר געווען פארוואס דא פיגול משום חושדי כהונה, איינער האט מסביר געווען ביי נותר פארוואס ווערט עס טמא, וויבאלד ס'איז געווען פוילע כהנים. אבער נישט אז זיי קריגן זיך, יעדער איז מסכים איינער מיטן צווייטן, און זאלסטו וויסן יעדער איינער האלט סיי ביי פיגול און סיי ביי נותר טוט עס ווערן טמא. וואס יא אבער, חד אמר כזית וחד אמר כביצה. איינער רעדט פון א כזית, און איינער רעדט פון א כביצה. די סייז, ווי גרויס מוז זיין די שטיקל פלייש וואס איך כאפ אן, כדי מיינע הענט זאלן ווערן טמא, דא איז שוין יא דא א מחלוקת. איינער זאגט א כזית, וחד אמר כביצה. מאן דאמר כזית, דער וואס זאגט אז די שיעור איז א כזית, כאיסורו, אזוי ווי א איסור, ווען איז דא די איסור כרת אז איך עס במזיד פיגול, איך עס במזיד נותר, ווי גרויס מוז זיין מיין אכילה כדי איך זאל קענען באקומען כרת? מוז עס זיין כאטשיג א כזית. איז וויבאלד א כזית אליינס איז גענוג, זאג איך דיר זאלסטו וויסן לגבי טמא ווערן די זעלבע זאך, אז דו כאפסט עס אן, איז עס שוין א שיעור אז וואלסט עס געגעסן וואלסטו באקומען כרת אויף דעם ווען דו ביסט א מזיד, איז דאס גענוג צו מטמא זיין את הידיים. און מאן דאמר כביצה, אבער דער וואס זאגט ניין די שיעור איז כביצה, כטומאתו, האט ער געהאלטן נארמאל די שיעור פון אכילה זאל קענען ווערן טמא איז א כביצה, זאגט די זעלבע זאך דא אויכעט, ווען קען עס מטמא זיין דיינע הענט, ווען ס'איז א שיעור פון א כביצה. איז בעצם האבן מיר דא נאר איין מחלוקת, ווי גרויס די שטיקל מוז זיין, אויף דעם איז דא א מחלוקת, וואס די סיבה איז, צו ס'איז כאטשיג אצלי לקולא, אויף דעם נישטא קיין מחלוקת, נאר איינער רעדט פון פיגול און איינער רעדט פון נותר, אבער יעדער איינער איז מסכים אז אין ביידע פעלער איז עס מטמא את הידיים. זאגט די הייליגע משנה, בירך ברכת הפסח פטר של זבח, א מענטש האט געמאכט א ברכה אויפן קרבן פסח, האט ער גע'פטר'ט מיט דעם דעם זבח, וואס מיינט עס? ווען א מענטש עסט א שטיקל קרבן פסח מאכט ער א ברכה, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לאכול הפסח. די זעלבע זאך אויכעט ווען איך עס א זבח, ווי מ'וועט שוין מסביר זיין אין א מינוט, דארף אויך מאכן א ברכה, מאכט ער א ברכה, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לאכול הזבח. איז מיר ווייסן, די קרבן פסח דארף מען עסן על השובע. איז וואס האט מען געטון? מען האט דאך נישט געגעסן צופיל פונעם קרבן פסח, מען האט גארנישט געמעגט איבערלאזן, געמאכט גרויסע חבורות, האט מען גענומען נאך א קרבן, מען האט גענומען די חגיגת י ד, דאס האט מען געגעסן פארדעם, און שפעטער האט מען געגאנגען עסן דעם קרבן פסח. איז בעצם האט מען געמאכט צוויי פארשידענע ברכות, לאכול הזבח האט מען ערשט געמאכט אויפן חגיגת י ד, כדי מען זאל זיך פילן פול, שפעטער געמאכט נאך א ברכה, לאכול הפסח, צו גיין עסן דעם קרבן פסח, וואס דאס האט מען געגעסן על השובע. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אזוי, אז דו גייסט עסן דיין קרבן פסח, האסט געמאכט א ברכה לאכול הפסח, שפעטער ביסטו מחליט איין מינוט, איך בין נאכנישט גענוג זאט, באמת מוז זיין לאכול על השובע, ווייסט וואס, לאמיר עסן אביסל חגיגת י ד, לאמיר זיך אנפילן אביסל, און שפעטער וועל איך ווייטער עסן מיין קרבן פסח. קומט דאך אויס, בעצם פאר די זבח וואלט איך געדארפט מאכן נאכאמאל א ברכה. אויף דעם זאגט די משנה ניין. בירך ברכת הפסח, אז דו האסט שוין געמאכט די ברכה אויפן קרבן פסח, פטר של זבח. מיט דעם האסטו געפטר'ט דיין קרבן פסח. דיין דיין קרבן חגיגה. און די סיבה, ווי דער סל"ח איז מסביר, תורה זאגט אונז וזבחת פסח לה' אלקיך בקר וצאן. לכאורה, איין מינוט, ס'שטייט צאן ובקר. צאן פארשטיי איך זייער גוט, מיין קרבן פסח קען זיין צאן. אבער בקר, ווי קען זיין א קרבן פסח א בקר? פארקערט, א קרבן פסח קען נאר זיין פון צאן. נאר וואס בקר מיינט חגיגת י ד. אבער זעה איך פון דעם אז חגיגת י ד ווערט אויך אנגערופן פסח. און נאך מער, מיר ווייסן באמת אז יעדע קרבן פסח איז באמת א שלמים. נאר וואס, ס'איז מער ווי א שלמים, ס'איז א קרבן פסח. אבער אונטער דעם קרבן פסח, זאל איבערבלייבן דעם קרבן פסח, ווערט עס צוריק צו א שלמים. דאס הייסט זיי זענען קאנעקטעד איינס מיטן צווייטן. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן בירך ברכת הפסח, די פסח וואס איז א העכערע מדריגה, און אויף דעם האסטו געמאכט א ברכה פטר של זבח, האסטו דורך דעם געפטר'ט דעם זבח. אבער בירך של זבח, אז דו האסט נאר געמאכט א ברכה אויפן זבח, אויפן חגיגת י ד, און יעצט קומסטו עסן קרבן פסח, זאלסטו וויסן לא פטר את הפסח, די פסח האסטו נישט געפטר'ט, נאר וואס דארפסט נאכמאל מאכן א ברכה, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לאכול הפסח. דברי רבי ישמעאל, אזוי זאגט רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט ניין, לא זו פוטרת זו, ולא זו פוטרת זו. איינס פטר'ט נישט דעם צווייטן, ס'האט נישט קיין שייכות, אז דו וועסט עסן א זבח, מאכסטו א ברכה אויף דעם, עסט מאכן דיין קרבן פסח, עסטו עסן דאס, עסטו מאכן די ברכה פאר דעם, אויב עסטו די זבח נאכן קרבן פסח, האט נישט קיין שייכות, אפילו איך האב שוין געמאכט א ברכה אויפן קרבן פסח, גייסטו צוריק און מאכסט נאכאמאל א ברכה אויפן זבח. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כשתמצא לומר, אז מען טראכט דא אריין, זעט מען אמת א אינטערעסאנטע דין וואס קומט אויס לדברי רבי ישמעאל. לאמיר דא אפשר מאכן א שטיקל הקדמה. א מענטש קומט אין בית המקדש, ער גייט ברענגען א קרבן. וואס די קרבן זאל נאר זיין, דארף מען מאכן שחיטה. די חלק וואס איז אויך איינע פון די גרויסטע פון די גרעסטע עבודה, איז די זריקת הדם, גייט צום מזבח און מען שפריצט דעם בלוט אויפן מזבח. איז די שאלה איז יעצט ווי אזוי האט מען געמאכט די זריקת הדם? איז באמת דא דריי פארשידענע אופן'ס. ביי א חטאת האט מען גענומען פונעם דם, מען האט עס געשפריצט על קרני המזבח, דאס הייסט מען האט עס געשמירט אויף דעם, נישט געשפריצט, נאר געשמירט אויף דעם. שפעטער איז געווען ביי רוב אנדערע קרבנות, וואס מען האט געטון איז, די וועג ווי איז מען געגאנגען, מען איז צוגעגאנגען צום מזבח, נישט צו נאנט, נישט צו ווייט, און מיטן כלי האט מען געשפריצט א שפיכה אויפן מזבח, א זריקה אויפן מזבח, מען איז געשטאנען אביסל פון דערווייטנס, און מען האט געשפריצט מיטן כלי א זריקה אויפן מזבח. מה שאין כן קרבן פסח, די וועג וואס מען האט געטון די זריקת הדם איז נישט געווען בזריקה, נאר מען איז צוגעגאנגען ממש צום מזבח, און מען האט געמאכט בשפיכה, מען האט עס געגאסן אויפן מזבח, מיטן כלי איז מען צוגעגאנגען צו די וואנט פונעם מזבח, און אזוי האט מען עס געגאסן אויפן מזבח און אזוי האט עס אראפגעטראפט אויפן יסוד. דאס הייסט, ס'איז דא באמת זריקה, און ס'איז דא שפיכה. זריקה איז געווען ביי רוב קרבנות, מען איז געשטאנען פון דערווייטנס געבן א שפריץ אזוי, שפיכה איז געווען פארקערט מען האט שיין געגאסן אויפן וואנט פונעם מזבח. און די שאלה איז יעצט, לאמיר זאגן כ'האב א קרבן וואס מ'האט געדארפט מאכן אויף דעם זריקה, און איך בין געגאנגען, און אנשטאטס מאכן זריקה, האב איך געמאכט שפיכה, כ'בין נאך נענטער געקומען צום מזבח, און מיטן כלי האב איך געגאסן אויפן וואנט פונעם מזבח. בין איך מיט דעם יוצא? אדער זאג איך ניין, דער קרבן דארף האבן זריקה, קען מען נישט מאכן פארשידענע זאכן. אויף דעם ברענגט שוין די גמרא אין זבחים א פסוק, די תורה זאגט אונז, ודם מזבחיך ישפך, זאלסטו וויסן באמת אז דו גייסט שפריצן, א נארמאלע זריקה האסטו נישט געמאכט, נאר דו האסט בטעות געמאכט שפיכה, זאלסטו וויסן ס'איז בסדר אויכעט. אויף דעם זאגט די גמרא ביי אונז יעצט כשתמצא לומר, אז דו קלערסט אריין, דו טראכסט וואס דו זאגסט דא, וואס רבי ישמעאל האט דא מחדש געווען, אז באמת מיטן ברכה פונעם קרבן פסח האב איך יוצא געווען די ברכה פונעם זבח, און איך דארף נישט מאכן נאכאמאל אויפן זבח א ברכה, קומט דאך אויס לדברי רבי ישמעאל, זריקה בכלל שפיכה, ולא שפיכה בכלל זריקה, אז די שפיכה דאס איז בכלל זריקה, שפיכה איז א העכערע מדריגה ווי די זריקה, און פארדעם אז דו האסט נישט געמאכט קיין זריקה, נאר בטעות האסטו געמאכט פאר לאמיר זאגן א קרבן עולה, א קרבן שלמים האסטו געמאכט שפיכה, ביסטו יוצא. ווי ווייס איך דאס? מאכט ער דעם חשבון אזוי. ביי אונז זאגט ער אז די קרבן פסח איז מוציא דעם שלמים, דאס הייסט דו קענסט נישט מאכן נאכאמאל א ברכה אויפן זבח. זע איך דאך פון דא אז וויבאלד דער קרבן פסח האט אין זיך א שטיקל שלמים, איז עס מוציא דעם זבח. יעצט איי די זבח מאך איך דאך אויף א צווייטן וועג, די זבח מאך איך דאך מיט זריקה און קרבן פסח מאך איך בשפיכה? תירוץ איז ניין, וויבאלד באמת מיין קרבן פסח איז דאך א שלמים, און א שלמים נאך אלץ וואלט איך געקענט מאכן אויפן וועג ווי א קרבן פסח אויכעט, און פאר דעם קומט אויס אז ווען איך זאג די ברכה אויפן פסח און איך האב דאס איז דאס יוצא מיין ברכה פונעם קרבן שלמים. דאס הייסט ווי אזוי קען זיין מיין קרבן פסח זאל מוציא זיין מיין קרבן שלמים? מוז דאך זיין וויבאלד די שלמים קען מען אויכעט מאכן אזוי ווי דעם קרבן פסח, און די קרבן פסח איז דאך א סארט שלמים. קומט אויס, מכשתמצא לומר זעסטו לדברי רבי ישמעאל אז רבי ישמעאל וועט מסכים זיין צו דעם אז זריקה בכלל שפיכה, ולא שפיכה בכלל זריקה. פארוואס פארקערט ארבעט עס אבער נישט? פארוואס זע איך ביי די ברכה זע איך אבער אז די קרבן זבח קען נישט מוציא זיין דעם קרבן פסח? די זעלבע זאך איז אויך לגבי די זריקה. א זריקה, אז איך האב גענומען מיין קרבן פסח און בטעות האב איך געמאכט א זריקה אנשטאט שפיכה, אויף דעם בין איך נישט יוצא, אזוי ווי די ברכה פונעם קרבן זבח קען נישט מוציא זיין מיין קרבן פסח. מה שאין כן לדברי רבי עקיבא, לפי רבי עקיבא, לא שפיכה בכלל זריקה, ולא זריקה בכלל שפיכה. איינס האט נישט קיין שייכות מיטן צווייטן, א זבח איז א זבח, א קרבן פסח איז א קרבן פסח, א קרבן פסח דארף האבן שפיכה, און אז דו מאכסט זריקה טויגט נישט, און פארקערט אויכעט, א קרבן שלמים זאגט ער מוז האבן זריקה, אז דו גייסט מאכן שפיכה טויגט עס נישט. אזוי ווי ביי די ברכות, איינס קען נישט מוציא זיין דעם צווייטן, איז די זעלבע דא אויכעט לגבי די זריקה, אז דו האסט געמאכט א טעות איינס מיטן אנדערן, קען איינס נישט מוציא זיין דעם צווייטן.